Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал гриппа чирлекенсен йышӗ 10% сахалтарах пулмалла. Республикӑра 260 пин ҫын прививка тунӑ. Онкологи диспансерӗнче операцисен йышӗ икӗ хут ытла ӳснӗ. Кунта ҫитес ҫул вӗҫӗнче хирурги уйрӑмӗ хута кайӗ. Шупашкар районӗ тата республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн командисем малта. Влаҫ органӗсем хушшинче иртекен спартакиадан хӗллехи тапхӑрӗ вӗҫленӗ. Moody's рейтинг агентстви Чӑваш Республики кӑларакан хаклӑ хутсен кредит пахалӑхне ҫирӗплетнӗ. Агентство аналитикӗсем республика бюджечӗн кивҫенӗ хака кайса ларманнине каланӑ. Урӑхла каласан, вӗсем пӗчӗк процентлӑ. Ку енӗпе Чӑваш Республики Краснодар тӑрӑхӗнчен, Чулхула, Белгород облаҫӗсенчен, Мордови, Коми республикисенчен тата ытти хӑш-пӗр субъектран иртнӗ. Тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен лару Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвне сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен мӗн тумаллине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр предприятисем ӗҫленине каларӗ. Вӗсенчен 20 проценчӗ инновациллӗ. Юлашки вӑхӑтра уҫнӑ производствӑсем клинкер плитки тата брусчатка, хӗвел модулӗсем лайӑх сутӑнаҫҫӗ. Яваплӑ министерствӑсене ӗҫ укҫин шайне пӗрмай тӗрӗслесе тӑма хушрӗ республика ертӳҫи. Шалу кивҫенӗ икӗ хут чакнӑ пулин те лару-тӑру кашни уйӑхра улшӑнма пултарать. Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче хӳтлӗхсӗррисене пулӑшассине уйрӑммӑн палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 47 пин ҫын ветеран ят илнӗ. Раҫҫей Президенчӗ амӑшӗн капиталне тепӗр икӗ ҫула тӑсма йышӑннине каларӗ. Михаил Игнатьев виҫҫӗмӗш ачашӑн регион бюджетӗнчен паракан пулӑшӑва та хупманнине каларӗ. Ларура ҫавӑн пекех ытти ыйтусене те тишкерчӗҫ. Алла Самойлова министр пӗлтернӗ тӑрӑх, шӑнса чирлекен ҫынсен йышӗ иртнӗ эрнере ӳснӗ пулин те пӗлтӗрхинчен самай сахалрах ку. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе те ҫыхӑннӑ ку. Анчах кӑҫал хӗлӗпе те грипп ертнисен йышӗ сахалрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑ прививка тӑвакансен йышӗ 260 пине ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Ҫак эрнере Шупашкарта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей Кубокӗ иртӗ. Унта 180 спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗрлехи приз фончӗ 120 пин доллар. Ку йӑлтах спонсорсен укҫи. Медальсен сакӑр комплектне выляттарӗҫ. Тупӑшусене пилӗк чӑваш хӗрӗ хутшӑнӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑн пек ӑмӑртусем Чӑваш Ен илӗртӳлӗхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Шупашкарта пурӑнакансене те Шупашкар-Арена комплекса ҫитме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Иртнӗ эрнере Шупашкар районӗнчи Шӑмӑш ялӗ ҫывӑхӗнчи кӗпер ҫинче ҫур метр тӑршшӗ шӑтӑк пулни пирки хыпар ҫитнӗ. Транспорт министрӗ Владимир Доброхотов пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑна кӑҫал тӗпрен юсама палӑртнӑ пулнӑ. Халӗ тӗпчев ирттерсе кӗпере вӑхӑтлӑха юсанӑ, транспорта ҫӳреме ирӗк панӑ. Федераци бюджетне улшӑнусем кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсем Чӑваш Республикине тӳрремӗн пырса тивеҫҫӗ. Шупашкарти онкологи диспансерӗн хирурги уйрӑмне тума 300 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрма палӑртнӑ. Онкологи диспансерӗ ҫумӗнче хирурги уйрӑмне виҫӗ ҫул каялла ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительство ӗҫӗсен 50 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫавна валли 340 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Укҫа-тенке республика хыснинчен уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫак строительство объектне, медицина объектне илес пулсассӑн 950 миллион тенкӗ тӑрать. Унсӑр пуҫне туса пӗтернӗ ҫӗре пирӗн медицина оборудованипе тивӗҫтермелле. Ӑна валли пирӗн тепӗр 220 миллион тенкӗ бюджетран тупмалла. Мӗншӗн эп ку цифрӑсене калап? Мӗншӗн тесен чӑнах та паянхи куна питӗ кӑткӑс ыйту. Онкологи чирӗсемпе ҫынсем ытларах чирлеҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ сӑлтав. Пирӗн кивӗ онкологи больницинче операци тумалли кабинетсем паянхи куна ҫителӗклӗ шайра мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта, ҫак корпусра, улттӑмӗш этажра ҫулталӑкне 5000 операци тума пуҫлаҫҫӗ пирӗн медработниксем. Вӗсем хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, онкологи диспансерӗнче пысӑк квалификациллӗ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн тӗп врачӗ Михаил Давыдов Чӑваш Ене килсессӗн палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсене васкавлӑ пурнӑҫлама ыйтрӗ. Пирӗн хирургсем 12-13 пин операци тума пултараҫҫӗ. Пирӗн ҫынсене, вӑл ҫынсен пулать май хамӑр республикӑрах. Ытти регионсене каймасӑр, Мусквана каймасӑр, укҫа-тенкӗ ытлашши тӑкмасӑр тума пултараҫҫӗ ҫак операцисене. Кайран вӗсем сывӑ ҫын пек хӑйсене туйма пуҫлаҫҫӗ. Ку проект пурнӑҫа кӗрсен Чӑваш Республикинче онкологи чирӗсенчен вилекенсен шучӗ самай чакасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Хамӑр патра туса кӑларнӑ продукци паха та шанчӑклӑ. Ҫӗмӗрлери пӗр предприниматель патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курмасӑрах ҫӗнӗ ҫӗвӗ фабрики уҫнӑ. Кризис тапхӑрӗнче предприяти мӗнле аталанать? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрле хулинче пулнӑ май ҫак предприятире пулса курчӗ. Ҫӗмӗрлери «Борис» ҫӗвӗ фабрики рынок вӑхӑчӗпе тан аталанса пырать. Предприяти пӗлтӗр кӑна йӗркеленнӗ пулин те районта ура ҫинче ҫирӗп тӑраканнисен шутӗнче. Кунта туса кӑларакан продукци вара пысӑк пахалӑхпа уйрӑлса тӑрать. Ҫӗвӗҫсем вун-вун тӗрлӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Фабрикӑра ҫитмӗле яхӑн ҫын тӑрӑшать. Малашне вӑл 2-3 ҫулта 500 ӗҫ вырӑнӗ тӑвасшӑн. Ӗҫ вырӑнӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлемелли ӗҫсем. Ҫавна майӑн ӗҫ укҫи те ҫыннисен хӑпарса пырать. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан, вӗсем 13% налог на НДФЛ тӳлеҫ. Шумӑрлӗ, Ҫӗмӗрле хула бюджетне, ҫавнашкалах республика бюджетне. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Хамӑр енчен мӗнпе пулӑшмалла Андрей предпринимателе эпир яланах пулӑшнӑ, пулӑшма хатӗр тесе каласшӑн. Малашне предприяти производство хӑватне ӳстерме ҫӗнӗ майсем шырать. Пурлӑхпа техника базине вӑйлатма палӑртать. Малашлӑхра таварсен калӑпӑшне тата хӑйсен лавккине уҫма тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗр тикӗссӗн аталанса пыракан ҫӗвӗ фабрикин малашлӑхӗ пысӑк пулнине каларӗ. Вӑл Мускаври тата Питӗрти фирмӑсен саккасӗсене пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫлать. Апла пулсан Ҫӗмӗрлере ҫӗленӗ тумтире Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсенче те тӑхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ӗҫ профессийӗсен чемпионатӗнчи чи ӑста ҫамрӑк специалистсене палӑртрӗҫ. Республика тапхӑрӗн ӑмӑртӑвӗнче 60 ҫамрӑк ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Ҫӗршыв тупӑшӑвӗнче Чӑваш Республикин чысне кам хӳтӗлӗ? Малалла тӗплӗнрех. Кӑҫалхи чемпионата ҫӗнӗ виҫӗ професси кӗртнӗ: токарьсем, графика дизайнерӗсем, шалти юсав тӑвакансем. Пӗрремӗш опыт ҫамрӑксене хӑйсен ҫитменлӗхӗсене тупса палӑртма пулӑшнӑ. Ачасем пирӗн вӑтам уровеньпе пыраҫҫӗ. Конечно, задание полностью туса пӗтереймарӗҫ, конечно, но кӗлӗ ҫул эпир ҫав темӑпа ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр, чтобы ачасем ҫав компетенцине полностью выполнять туса пӗтерччӗр, штукатур тума та ӗлкӗрччӗр тесе. Пире ҫак конкурс этот, мӗнле калас, чиксе пырать, чтобы эпир малалла ҫав япалапа ӗҫлетпӗр. Ӗҫ профессийӗсен тӗнче чемпионатӗнче 40 ытла профессире ӑсталӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче хальлӗхе 11 тӗсре. Ҫӗнтерӳҫӗсене чи ҫӳллӗ ӑсталӑхшӑн медальсемпе тата ӑмӑртун иккӗмӗш тапхӑрне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чемпионата кайма май паракан дипломсемпе чысларӗҫ. Шупашкарти апатланупа коммерци техникумӗнче вӗренекен Ксения Кузьмина пӗрле вӗренекенсемшӗн тӗслӗх пулса тӑнӑ. Иккӗмӗш хут вӑл республика тапхӑрӗнче кондитерсем ушкӑнра мала тухнӑ. Вӑл Раҫҫейри конкурса ҫитме ӗмӗтленет. Конкурс вӑхӑтӗнче йывӑрлӑхсем пурин те пулчӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Манӑн йывӑрлӑх вара вӑл лепка из мастики модуль вӑхӑтӗнче пулчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл маншӑн ҫав модуль йывӑртарах. Ҫав йывӑрлӑха тӳссе ирттерме тӑрӑшрӑм. Ҫамрӑксен вӗренмелли, ӗҫлемелли пайтах, анчах пӗрремӗш утӑм тунӑ. Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ тӗнче шайӗнче ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме пулӑшать. Вӗрентӳ учрежденийӗсем вара кунта пӗлӳ пахалӑхне тӗнче стандарчӗсемпе танлаштарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫӗмӗрлери Олимп спорт комплексӗнче хӗрӳ ӑмӑрту пычӗ. Кунта патшалӑх тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче тӑрмашакансем 14-мӗш спартакиадӑра вӑй виҫме пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗмӗрлери Олимп спорт комплексӗнче иртекен спартакиадӑна уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Ушкӑнпа спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнни ҫитӗнӳсем тума, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнине палӑртрӗ вӑл. Ӑмӑртӑва республикӑри район-хулисенчен 50 ытла команда килсе ҫитрӗ. Унччен ҫулталӑк тӑршшӗпех патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем спортӑн тӗрлӗ енӗпе тупӑшнӑ. Финалти ӑмӑрту ишессипе уҫӑлчӗ. Бассейнра чӑннипех те ҫак кун хӗрӳ ӑмӑрту пычӗ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем мала тухассишӗн вӑй-халне шеллемесӗр пӗр-пӗринпе тупӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин. Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ӗҫченӗсене ку спорт тӗсӗнче ҫитекен пулмарӗ. Дартс вӑййи 100 ытла ҫул каялла Британи утравӗсенче ҫуралнӑ пулин те пирӗн ҫӗршывра ку спорт тӗсӗ ҫамрӑк шутланать. Апла пулин те ӑна кӑмӑллакансем чылайӑн. Хальхинче те спартакиадӑна хутшӑнакансем тулли кӑмӑлпа тӗл пеме тӑрӑшрӗҫ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем хушшинче Ҫӗмӗрле хули малта пулчӗ. Ҫавӑн пекех спартакиадӑра Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн командипе муниципалитет ертӳҫисенче тӑракан команда хушшинче волейбол выляссипе юлташлӑ матч иртрӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе влаҫ органӗсем хушшинче республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн команди, федераци органӗсен йышӗнче Шалти ӗҫсен министерстви, районсен хушшинче Шупашкар районӗ мала тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Игорь Зверев. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче республикӑри районсенче тата Шупашкарта магазинсене ҫаратнӑ тӗслӗхсем сахал мар пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, преступлени схемисем кашнинчех пӗр тӗрлӗ. Нумаях пулмасть йӗрке хуралӗ кукӑр алӑллӑ ҫул ҫитмен ҫамрӑксен ушкӑнне тытса чарнӑ. Вӗсене магазинсенче вӑрланӑ тесе шутлаҫҫӗ. Халӗ тӗпчев пырать. Паллӑ мар ҫынсем ҫӗрле вӑрлама тухнӑ. Тимӗр решеткепе хӳтӗлемен пластик чӳречесене ҫӗмӗрсе магазинсене кӗнӗ. Пӗр-икӗ минутра касса аппарачӗн ещӗкӗсене хаклӑ йышши алкоголь тата сигаретсем илсе тухнӑ. Магазинсенчи видеосӑнав ӳкерчӗкӗсене пӑхнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енри уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем пӗр 17 ҫулти ҫамрӑка палласа илнӗ. Ҫул ҫитмен яш малтан судпа айӑпланнӑскер-мӗн. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче колонирен ирӗке тухнӑ пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫамрӑк каччӑ тата ӑна 16-17 ҫулти пулӑшаканӗсем хыҫҫӑн сӑнав ирттернӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче пӗр магазина вӑрланӑ хыҫҫӑн кукӑр алӑллӑскерсене Шупашкарта тара тытнӑ хваттерте тытса чарнӑ. Ҫамрӑксем суту-илӳ организацисене 70 000 тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Магазинсенче вӑрланӑ тесе шутлакан пӗр каччӑн килтен тухмасӑр лармалла пулӗ. Тепӗр тӑваттӑшне вара вырӑнтан кайма чарса алӑ пустарнӑ. Вӑрланӑ фактсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитиччен нумай юлмарӗ. Кӑҫал Шупашкарта ӑна уйрӑмах анлӑ ирттерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпех уяв мероприятисен ҫул ҫӳрев карттине уҫӗҫ. Хӗллехи мероприятисем кӑҫал чӑн та нумай. Шупашкарта пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем 50 ҫӗре ҫитме пултарӗҫ. Республика лапамӗнче 25 метр ҫӳллӗш чӑрӑш, юр кӗлеткесен квартечӗ арт-объект, Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче Раштав ярмӑркки вырнаҫӗ. Ҫак вырӑнтах тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсемпе интерактивлӑ вӑйӑсем иртӗҫ. Хӗрлӗ лапамра хулари чи пысӑк каток ӗҫлӗ. Шӑнасран хӑракансене тутлӑ кукӑльпе сӑйлӗҫ. Кунтах Хӗл Мучин резиденцийӗ вырнаҫӗ. Унта кашнийӗнех кӗрсе чи таса ӗмӗтсене пурнӑҫлама май пулӗ. Уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫул туннель тӑрӑх Анне монуменчӗ патне ҫитме пултарӗҫ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗнче Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑх академийӗ уҫӑлать. Кунта ташӑ залӗсемпе фото лапамӗ, арт-галерея, ӑсталӑх класӗсен залӗсем ӗҫлӗҫ. Ҫеҫпӗлтех хӗллехи фильмсемпе мультфильмсен кинофестивалӗ иртӗ. Академире Хӗл Мучин тӗп почти ҫырусем йышӑнӗ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫул ҫӳрев карттине раштавӑн 19-мӗшӗнче Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче салатма тытӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑна «Новый год 21 пӑнчӑ РФ» тӗп порталтан уҫласа илме пулать. Раштавӑн 19-мӗшӗнчех тӗп хулара пӗрлехи юмах служби ӗҫлесе кайӗ. Унӑн телефон номерӗ 60 20 16. Ку номерпе шӑнкӑравласа хулара пулса иртекен уяв мероприятийӗсем пирки пӗлме май килӗ. Хӗл Мучипе Юрпикене хӑнана чӗнме хулара иртекен мероприятисем хӑҫан тата ӑҫта пулса иртнине ыйтса пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.